إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، يوم خلق السماوات والأرض، منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Makkeda iyaro abbilangenna ulengnge ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna kitta pura napattentue, iyanaritu 12 uleng egana. Bunge iyarega mappammula napancajinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala langie makkutopa iye tanaewe. Sisai pole ri 12 engka eppa uleng napakaraja Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyanawe agama malempu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "فلا تظلموا فيهن أنفسكم." Aja lalo naengkako pada muaggau bawang ri lalenna iyewe eppae uleng. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، منها أربعة حرم، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب شهر مضر الذي بين جمادى وشعبان." Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda iyatu wettuewe bunge napancajinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, langie makkotopa tanae, iyanaritu engka 12 uleng egana. Sisai pole ri 12 engka eppa uleng napakaraja Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, makkotopa naritu Rajab. Dan alhamdulillah, iyawe makkokkoe engkaki ri cappa'na uleng Zulqa'dah. Al-Qa'dah, ara'e naseng iyewe ulengnge Al-Qa'dah bettuanna tudang, dari kata al-qu'ud. Nasaba iyenawe ulengnge narekko muttama'ni pada makkedani, "اقعدوا عن القتال." Bettuanna radde'na yokko bolamu, aja'na muassu untuk kemudian melakukan peperangan, mammusu. Ataukah makkeda, "اقعدوا," pada tudakko radde'no koi bolamu, jangan keluar dan tunggu datangnya musim haji. Iyanawe diasengngi bulan Zulqa'dah. Artinya, iyewe ara'e napubiasa narekko tama'ni iyewe ulengnge, tinggal di rumahnya dan tidak keluar, berdiam diri di rumah. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah, de tona namitta yewe yattamaki bulan Zulhijjah. Iyana melo diala siparingngerangeng ri tujunna yewe alebbirenna bulan Zulhijjah. Di antara keutamaan bulan Zulhijjah, mammulanna nasaba yewe ulengnge muttama'i ri tujunna Ashhurul Hurum. Bettuanna uleng napakarajai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dena sininna ulengnge napakaraja Puang Allah Ta'ala pada-pada napakarajanna yewe eppae uleng. Dan di antaranya adalah bulan Zulhijjah yewe mangoloe. Lalu kemudian di antara keutamaan bulan Zulhijjah, makkeda iyewe ri lalenna ulengnge, ya, natampu mega pakkasiwiang. Dan bahkan 10 pertama Zulhijjah naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu ayyamid dunya." Dena gaga esso ri lalenna iyewe linoewe cau kessingngi, yang lebih baik, yang lebih afdal daripada 10 pertama Zulhijjah. Makkedaki nacau kessing uleng Ramalang, nacau kessing uleng Ramalang. Nekiya naseng panritata, narekko mabbilang essoki degaga cau kessingngi 10 pertama bulan Zulhijjah. Nekiya narekko mabbilang wenniki, de nagaga cau kessingngi 10 terakhir bulan Ramadan. Makkoiro panritata napasiruntu iyewe dallele gangkanna, kemudian kita memahami bahwa ini yang paling afdal jika hitungannya adalah hari dan ini yang paling afdal jika hitungannya adalah malam. Makkotopa naritu, ri lalenna iyewe bulan Zulhijjah, engka seddi esso. Hari ini kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala napaleppe'i iyaro atanna pole ri paccallanna api nerakae. Na de'na gaga cuega napaleppe Puang Allah Ta'ala atanna melebihi daripada hari ini, yaitu hari Arafah. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya, makkeda, "Ma min yaumin," de tu gaga esso, "aksara an yu'tikallahu abdan au amatan." "Aksara an yu'tikallahu fihi abdan au amatan minan nari," paling banyak Allah memerdekakan, membebaskan hambanya dari api neraka, "min hadzal yaum," melebihi daripada hari Arafah ini. Makkedaki nacau uleng Ramalang, nacau uleng Ramalang. Walaupun di dalam bulan Ramadan itu setiap malam Allah Subhanahu wa Ta'ala memerdekakan hambanya dari api neraka. Tapi makkedai yewe haddese'e dena gaga cowegawi. Tidak ada yang kemudian mengalahkan banyaknya Allah memerdekakan hambanya dari api neraka di tanggal 9 Zulhijjah, yaitu hari Arafah. Maka kemudian jangan sia-siakan ini. Mamuare nato pada engkaki muttama termasuk dari hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dibebaskan dari api neraka. Lalu kemudian di antara keutamaan bulan Zulhijjah, makkeda iyana yewe ulengnge napassokkui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala agama asellengengnge. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Al-yauma akmaltu lakum dinukum. Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Makkeda iyanawe essoi upassukkurakko agamamu. "Wa atmamtu alaikum ni'mati," upassukkurakko pappenyamekku. "Wa raditu lakumul Islama dina," upurioi ro agama asellengengnge rigau engkana mancaji agama loriko tu mennang. Makkedai Yahudie lori Nabi, lori pangulutta Umar, "Ya Amiral Mukminin, wahai Amirul Mukminin, ayah, engka seddi ayah, fi kitabikum, iyaro engkae ri kitta'mu, taqra'unaha, tuli mubacai. Menengnge iyaro aya'e naturungiki idi Yahudie, majeppu lattakhadna dzalikal yaum idan, maka kami akan jadikan hari itu sebagai hari raya." Makkedani pangulutta Umar, "Ayyu ayah, aya aga ngare'na iyaro?" Makkeda Yahudie, "Iyatu al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Makkedai pangulutta Umar, "Qad arafna dzalikal yaum." Oh, wisseng ladde iyatu essoe. "Wal makana alladzi nazalat fihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam." Makkotopa onronna naonronno iyewe aya'e lori Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu wa huwa qaimun bi Arafah. Iyaro wettue tettong Naparengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam di padang Arafah, yauma jumu'atin, iyanaritu ri essona Juma. Iyanaro nasitujuanna turung iyewe aya'e, mancaji tanrai napassokkui Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala agama asellengengnge. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare rimasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro natampu alebbireng ri lalenna iyewe uleng Zulhijjah. Bahkan iyanarekko meloki madekeng-rekeng, maka disebutkan iyaro denre narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, afdalu ayyamid dunya. Yakko sappaki esso, de nagaga co gello, co kessingngi, co lebbiwi iyewe 10 pertama bulan Zulhijjah. Kalau kita ingin, kita mengharapkan napaleppe'ki Puang Allah Ta'ala pole ri paccallanna api neraka, maka ada satu hari di situ benar-benar besar-besaran Allah Subhanahu wa Ta'ala memerdekakan hambanya, dan itu pada hari Arafah. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare rimasei Puang Allahu Ta'ala. Jaji agana makessingi pigau narekko yattamakini iyewe bulan Zulhijjah? Yang pertama tentu ibadah haji. Iyanaritu denrekangngi haji, pasilennerengngi pakkasiwiangnge ri tana marajae dan, ya, mamuare nalomoangngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, papolei pasilennerengngi ibadah hajie, insya Allah di tau-tau mangoloe. Dan kita doakan sulessuretta yang kemudian tahun ini narapini wettunna berangkat untuk kemudian melaksanakan haji, mamuare pada runtu'i haji mabrur, makkotopa naritu pada lisu paimeng, insya Allah siruntu'i keluargana. Jadi, melaksanakan haji ini adalah ibadah yang sangat besar di bulan Zulhijjah. Kemudian yang kedua, iyanaritu makkaroba, berkurban. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar." Bettuanna, sempajakko nasaba Puammu ri esso allepperengnge. Wanhar, makkotopa naritu akkarobako. Nah, koni matu dita makkada, biasa narekko tonang-tonangeng lino, oto, motoro, ellinna mappulo juta, maddatu juta. Bahkan HP, ellinna majjuta, bahkan mappulo juta. Konie matu ita makkada, yulle moga pappada-padawi bateta pukangka yewe anyameng-nyamengenna lino, lalu kemudian kita juga bisa membelanjakan harta kita untuk kemudian makkarobaki nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin, jamaah Jumat mamuare rimasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, juga di antaranya iyanaritu ipamegai amala madecetta, terutama di 10 pertama bulan Zulhijjah ini. Agi-agi dari harta yang kita keluarkan, salat sunnah yang kemudian kita maksimalkan, lalu kemudian puasa. Nasaba makkedai benena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Hafsah radhiyallahu anha, makkeda iyatu 10-e pammulanna uleng Zulhijjah, de' tu nengka natettangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam nappuasangngi. Walaupun ini makkeda nabicara panrita haddese'ta makkeda de' gaga haddese' manessa sahih, makkeda iyaro Nabitta pura napuasang iyewe 10 essona. Ne'kiya de' nassisalangi panritata makkeda iyatu puasae adalah merupakan amal yang terbaik dan tidak ada larangan untuk kemudian kita mempuasakan atau melakukan puasa di 10 pertama Zulhijjah. Tapi tengngerangngi madeceng, makkeda iyaro puasae gangkannami tanggala 9, hari Arafah. Jadi tanggal 1 sampai tanggal 8, lalu kemudian tanggal 9, iyanaro diappuasangngi hari Arafah. Diakkutanai Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri tujunna iyewe puasae, makkeda Nabitta, "Ahtasibu ayyukaffira siyamu yaumi Arafah," yakko diappuasangngi iyatu tanggal 9-na, yarega hari Arafah, "Ahtasibu ayyukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu." Makkeda mamuare dipumenasa lao ri Puang Allah Ta'ala naddampengengngi sitaung pura lebe'e, makkotopa naritu sitaung mangoloe. Iyanawe dari amalan-amalan yang bisa kita lakukan di bulan Zulhijjah ini, mamuare pada nalumuangi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare rimasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyaro denre urampengakki ri tujunna alebbirenna bulan Zulhijjah dan amalan apa yang sebaiknya kita lakukan di dalam bulan ini. Selanjutnya, iyanaritu aga naccangnge agamata ripigau ri lalenna iyewe uleng Zulhijjah. Pertama yang paling besar, iyanaritu makkedai Puang Allah Ta'ala, "فلا تظلموا فيهن أنفسكم." Aja lalo na engkako maggau bawang ri lalenna iyewe ulengnge. Dan puncak daripada kezaliman iyanaritu mappaddua, massompa, mateppe metau ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engka nayakini makkeda engka wedding pasaui lasana selainna ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engka wedding palomoiwi dalle'na, padecengiwi dalle'na ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini di bulan Zulhijjah, bahkan termasuk bulan Zulkaidah ini, maka tinggalkan, salai manenni iyaro appadduangengnge. Nasaba magai maloto linrota, makkaddaro uttuta. Cappu waramparatta, cappu umuru'ta, dipakkeguna diasenni aleta, mareppe lao ri Puang Allah Ta'ala kita melakukan ibadah, nekia aga naseng Puang Allah Ta'ala, "لئن أشركت ليحبطن عملك." Narekko pigau'ko gau appaduangeng, majeppu maruttung manengngi sininna iyatu amala-amala madecemu pura mupigau'e. Menengngi makkedaki siseng maruttung manengngi ja decengnge, lalu kemudian kita ini dilahirkan كيوم ولدتنا أمنا, seperti hari kita dilahirkan oleh ibu kita, de', yang meledai, yang terhapus, yang gugur itu adalah kebaikan. Adapun dosa, de'. Maka kemudian berhati-hati dan tinggalkanlah kesyirikan kecil dan besarnya. Makkedai sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ri wettu iyaro turunna, "الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون." Makkeda iyatu toruntu'e salewangeng makkotopa naritu appatiroang pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu to de'e napasicampuru i teppe'na sibawa kezaliman. Masessani naseddi sahaba'na Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, أينا لا يظلم نفسه؟" Nigana, siapakah orang di antara kami ini yang tidak pernah berbuat zalim? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "ليس كما تظنون." Tennia makkotu pada-pada mupikkiriki makkokkoe. Nekia diasengnge maggau bawang iyanaritu pappada nappangajarengnge Luqman lao ri ana'na makkeda, "يا بني, e anakku, لا تشرك بالله. Aja nengka mappaddua lao ri Puang Allah Ta'ala. إن الشرك لظلم عظيم." Sebab iyatu appadduangengnge majeppu kezaliman, maggau bawang kaminang maraja. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "إذا رأيتم هلال ذي الحجة," narekko mitani iyaro muttama ammo omporenna uleng Zulhijjah, "وأراد أحدكم أن يضحي," na salah sewwammu engka melo maggere makkaroba, "فليمسك عن شعره وأظفاره," aja lalo na engka nateppe'i bulu-bulunna, gemme'na ga atau selainnya, "وأظفاره," makkotopa naritu kanukunna. Nekke perlu ipaham makkeda napakkelori iyewe haddese'e, iyanaritu to melo makkaroba bettuanna iyaro passuwengngi waramparanna melli olokolo nasaba melo nakkaroba. Tennia iyaro to maggere. Sangadinna narekko iyaro to maggere'e melli toiwi olokolo, bembe yarega na sapi, lalu kemudian dia yang menyembelihnya sendiri, maka ini juga termasuk de nawedding nateppe semua yang berkaitan dengan bulu di badannya dan begitu pula kukunya. Bagaimanapun caranya, makkeda pakai alat atau dia menggigitnya, maka tidak boleh. De nawedding. Uppanna wedding, yakko purani selesaini matu maggere. Jaji, taperhatikan iyewe, Paling terakhir nanti sebelum besoknya masuk tanggal 1 Zulhijjah, maka kemudian sebelumnya, 1 atau 2 hari sebelumnya, selesaikan yang semua. Yakko meloki maccukkuru, accukkuru memenni. Yakko meloki teppe i kanukutta, tateppe memenni. Nasaba narekko tama'ni uleng Zulhijjah, maka dilarang neccangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian yang dilarang, iyanaritu mappuasangi al-idain. Neccangi Nabitta yappuasangi hari Idul Fitri dan Idul Adha. Makkotopa naritu yaccangi yappuasangi tellungngesso purana malleppe raja-raja tauwe. Iyanaritu tanggal 12, tanggal 11, 12, 13. Ya, 11, 12, 13. Ini disebut ayyamut tasyrik. Makkeda ayyamu aklin wa syurbin. Iyatu essoe esso manre-anreki. Hari makan dan hari minum, maka jangan kemudian mempuasakan 3 hari tersebut. Mamuare pada engkaki naure Puang Allah Ta'ala kemudahan untuk melaksanakan ibadah-ibadah yang disebutkan ini, dan mamuare natarima madecengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, teppaja de parengerangi makkeda tabelaiwi, taselewi sininna agau appadduangengnge. Mamuare natarima madecengi amalata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.